Ndakuyendera ndizabwino zochuluka, nanga iwe ukutani? Undibwezera zotani? Ine ndinakuphunzitsa za chikondi cha Mulungu, kodi iwe ulikuwa udzanditsatira ine? Ndakulakwira chiyani? Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Mmawa wabwino. Lero Lachinayi, mlungu wa chisanu mu nyengo ino ya Lenti, tikukulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye mu pulogalamu imeneyi ya kusinkhasinkha mawu a Mulungu mu nyengo ino ya Lenti. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu 17 ndime ya 3 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Coletta Banda a Sisters of Charity of Ottawa, wophunzira pa Catholic University of Malawi mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a Mthenga Wabwino akuchokera mu Uthenga Wabwino wa Yohane Woyera mutu 8 ndime ya 51 mpaka 59. Muli ndine Bambo Anatole Luke Welemu, Comboni Missionaries. Tiyeni tipempherere limodzi. Udzakhala ndi zidzukulu zambiri, kotero kuti zidzakhala mitundu yayikulu. Mawu a m'buku la Genesisi. Pa nthawi imeneyo Abramu adagwada pansi, ndipo Mulungu adati, "Nachi chipangano chimene ndidzachite nawe. Ndikulonjeza kuti udzakhala kholo la anthu a mitundu yambiri. Dzina lako silidzakhalanso Abramu, koma Abrahamu. Limeneli ndilo dzina lako, chifukwa ndikukusandutsa kholo la anthu a mitundu yambiri. Ndidzakupatsa zidzukulu zambiri, ndipo zina mwa izo zidzakhala mafumu. Udzakhala ndi zidzukulu zambiri, kotero kuti zidzakhala mitundu yayikulu. Chipangano changachi ndidzachikhazikitsa pakati pa ine ndiwe ndi zidzukulu zako zam'tsogolo, ndipo chidzakhala chipangano chosatha. Ine ndidzakhala Mulungu wako ndi Mulungu wa zidzukulu zako. Dziko lino limene ukukhalamo ngati mlendoli ndidzakupatsa iwe ndi zidzukulu zako. Dziko lonse la Kanaani lidzakhala la zidzukulu zako mpaka muyaya, ndipo ine ndidzakhala Mulungu wawo." Mulungu adawuzanso Abrahamu kuti, "Iwenso tsono uyenera kuvomera kusunga chipangano changa pamodzi ndi zidzukulu zako zam'tsogolo." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Muthenga Wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu. Yohane mutu wa 8 ndime ya 51 kulekera 59. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "Ndithu ndikunenetsa kuti munthu akamvera mawu anga sadzafa konse." Ayudawo adamuwuza kuti, "Tsopano tadziwadi kuti ndiwe wogwidwa ndi mizimu yoyipa. Abrahamu adamwalira, aneneri nawonso adamwalira, ndiye iwe ukuti, 'Munthu akamvera mawu anga sadzafa konse.' Monga iyeyo nkupambana atate athu Abrahamu amene adamwalira? Anenerinso adamwalira. Kodi umadziyesa yani?" Yesu adati, Ndikadzilemekeza ndekha, ulemu wangawo ngwachabe. Alipo wondilemekeza, amenewo ndi Atate anga, omwe inuyo mumati ndi Mulungu wanu. Inu simudawadziwe, koma Ine ndimawadziwa. Mwakuti ndikadati sindimawadziwa, ndikadakhala wonama ngati inuyo. Koma ndimawadziwa, ndipo ndimamvera mawu awo. Atate anu Abrahamu adasekera poyembekezera kuti adzaona tsiku la kubwera kwanga. Adalionadi nakondwa. Apo Ayuda adamfunsa kuti, Zaka zako sizinakwane ndi 50 omwe, ndiye nkukhala utaona Abrahamu? Yesu adati, Ndithu ndikunenetsa kuti Abrahamu asanabadwe, Ine ndilipo. Pamenepo Ayuda aja adayamba kutola miyala kuti amlase, koma Yesu adazemba natuluka m'Nyumba ya Mulunguyo. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tamva mawu ochokera mu uthenga wa Yohane mutu wa 8 ndime ya 51 kulekera 59, pamene akuti atate anu Abrahamu adasekera poyembekeza kuti adzaona tsiku la kubwera kwanga. Atate anu Abrahamu adasekera poyembekeza kuti adzaona tsiku la kubwera kwanga. Ichi chinali chilakolako, chinali chikhumbokhumbo cha Abrahamu kuti ndikondwerera ndikaona Ambuye Yesu, ndikaona Mwana wankhosa akubwera. Zimenenso zikufanafana ndi mchikulire uja Simeoni tikawerenga uthenga wa Luka mutu wa 2 pamene Ambuye Yesu amakaperekedwa, amakaumbalidwa mu tempile. Simeoninso naye adasekera ataona kuwala, atamunyamula Ambuye Yesu, chifukwa chimenechi nayenso chidali chinthu chimene adali kuchiyembekeza kwambiri. Ndipo adalankhula mawu kuti, Tsopano palibenso china chimene chanditsalira koma mulole kuti mtumiki wanu amuke, mulole kuti mtumiki wanu Ambuye anyamuke, pakuti maso anga aona chipulumutso chimene ndidayembekezera, chipulumutso chimene mudalonjeza, osati kwa ine ndekha, koma anthu onse amene adasunga mawu anu m'chikhulupiriro. Inunso ndi ine, alipo mauthenga ena, zilipo zochita zina zimene zimatipatsa chimwemwe, zimene zimationjezera mmwemwetero. Enafe kuti tisekerere, kuti tikhutitsidwe, kuti tisangalale, ndiye kuti mwina talandira kauthenga kuchokera kwa okondedwa athu. Enafe kuti tisangalale, ndiye kuti talandira kameseji ka ndalama kaja timati trans ID. Enafe kuti tisangalale, ndiye kuti talandira promotion kuchokera ku ntchito. Mwina atisintha udindo kuchokera potsika kufika pokwera. Koma tizindikire kuti zimene zimatipatsa kumwemwetera ndi zinthu za kanthawi kochepa. Ndalama imene tione kuti timangosangalala kwa nthawi yochepa, koma ndalama imapita nkubwera, imathanso mphamvu. Nkhani za devaluation tikuzidziwa. Okondedwa athu lero amatikonda, mawa sadzatikonda. Anthu amene timagwira nawo ntchito m'makampani, pena amatikweza, penanso amadzatitsitsa, penanso kutikanira kuti contract sasaina. Zinthu za temporary. Anzathu andale, timatha kukhala mwina maudindo osiyanasiyana, a vice president, kaya ndi a regional governor, tidzamva nthawi ina kuti tachotsa mchipani, akayambe chawo, band yagawana zida. Ma uthenga kapena zimene zimatipatsa chisangalalo za nthawi yochepa za dziko lapansi. Zimene Abrahamu komanso Simeoni akutiuza kuti yayi, chinthu chimene chidzatipatse chimwemwe chamuyaya ndiye Ambuye Yesu Khristu. Chinthu chimene chidzatipatse kukhutitsidwa kwa nthawi zonse ndiye Ambuye Yesu Khristu, amene akufunsidwa mafunso kuti aponyedwe miyala, koma akukangamira naye pa chilungamo. Ndipo Ambuye Yesu amenewa tili nawo mu chipululu. Tikusauka nawo limodzi kuyambira nthawi ija tinayamba nyengo ya Lenti lachitatu la phulusa kufikira lachisanu loyera tikhala nawobe tikusauka Ambuye Yesu. Adzatipatsa chimwemwetero, adzatipatsa mtendere, adzatipatsa chikondi chenicheni, adzatipezetsa kuyanja tikaphatana naye, inde mosawathawa. Ndipo akuti, Ine dzina langa ndine Ndilipo. Ndine Ndilipo ndi dzina limenenso Mulungu adawululira mneneri Mose pa chitsamba choyaka moto, pamene Mose ankafunsa kuti kodi ndikapita ku Egypt ndikamuuza chani Farao, wandituma ndi ndani? Adanena kuti ine ndine Ndilipo, Mulungu wa nthawi zonse, amene sindimasintha. Ndinalipo dzulo, ndilipo lero, ndidzakhalapobe mpaka muyaya. Abale anga okondeka, pa dzina limeneli la Ine Ndilipo, sikuti tingolitengera pamwamba iyayi. Ndi dzina limene tikuyenera kulikhulupirira komanso kulidalira ngakhale ifeyo zinthu zathu sizikuyenda, ngakhale moyo wathu sukutukuka, ngakhale kuntchito kwathu sakutikwenza, ngakhale dziko lathu lasanduka Bagamoyo monga akunenera maepiskopi athu. Pena kumadzifunsa kuti kodi Ine Ndilipo ameneyu ali kuti? Ambuye Yesu ndikudalireni bwanji? Ambuye Yesu ndikukhulupirireni bwanji? Tikalowa mkatikati mwa Lenti timvanso naye akudandaula, akupemphera ndipo thukuta lake likukhala ngati magazi enieni, akupemphera m'munda uja wa Getsemani kuti Atate, ngati nkotheka chikhochi chindipitirire, koma osati mwakufuna kwangayi, kukhale monga mmene inu mukufunira. Ndipo pa mtanda paja akudandaula akukwenza mawu kuti Eloi, Eloi, lama sabakitani? Mulungu wanga, Mulungu wanga, bwanji mwandisiya ndekha ine? Bwanji mwandisiya ndekha ameneyu amanenedwanso ndi ine monga mtumiki wa Mulungu. Kuona kuti ntchito imene Mulungu adandipatsa, akhristu amene adandipatsa, kufuna mwina andiponye miyala, kumandinena kumene, kumanditukwana kumene, bwanji mwandisiyiranji? Kodi inudi ndinu ndilipo, muli nane? Ambuye Yesu ali nafe. Nyengo zimene tikudutsa mu banja ndi wachikondi wathu, kumadzifunsa kuti kodi tinkamangenso ukwati muja Ambuye Yesu adalipo? Adalipo. Waloleranji kuti tidutse mu nyengo zimenezi? Monga banja, monga anthu apantchito, monga dziko, waloleranji kuti Malawi asanduke Bagamoyo? Ambuye Yesu nawonso zidachitika kuti Mulungu alole adutse mmenemomo kuti atipatse chipulumutso. Kwa ife anthu ochimwa, nkutheka kuti Mulungu amafunanso kuti tiphunzire ku machimo athu kuti tisadzapangenso mistake. Kuti ngati mwina tidasankha molakwika, tidasankha mwaumbuli, tidasankha mwanjala, period idutse, tidutse mu chipululu simofera. Nthawi ina akadzatipatsanso mpata, tidzasankhe mwanzeru, tidzasankhe mwaufulu, tidzasankhe mwa masomphenya, tisadzafere udu. Adayimba woyimba wina nyimbo akuti kalekale kuchipululu adasankha olakwika. Mwaumphawi, mwaumbuli, molandira zovala, matisheti, adasankha olakwika. Mulungu akufuna kuti pamene adzatidutsitse mu chipululu tidzadziwe ubwino wa madzi chifukwa ludzu timakhala talidziwa komanso inde kumwa madzi abwino kumakhalanso takudziwa. Munthu amene amadutsa m'mavuto amadziwa bwino inde ubwino wolandira mphatso, ubwino wolandira zinthu chifukwa akudziwa kumene wachokera. Tiyeni tilole kuti Mulungu akhale Mulungu yemweyo. Alipo ndithu. Pasapezeke chokayikitsa, pasapezeke chobweretsa mafunso ena kuti kodi Mulunguyo alipo ndithu? Ndi Mulungu Emanuele? Ali nafe nthawi zonse? Ali nafe. Ambuye Yesunso adadzadzimva zimenezi kuti mwina wandithawa, lama sabakitani? Alipo. Koma mwina akulola monga tikunenera kuti tidutse mu nyengo zothimbirira, tidzayamikire mwina atsogoleri abwino kutsogoloko. Mwina mphakati wathu anthu angodya ndalama, kuti mwina kutsogoloko akadzatipatsa munthu wosunga bwino ndalama, tidzayamikire ntchito zake zabwino. Tisakhale ndi mayesero omakafunafuna mayankho kwina. Ena amafika pomalemba pa masamba a mchezo kuti ine ku Malawi ndikusamuka ndipita dziko lina. Iyayi, Mulungu sikuti wasamuka ku Malawi, Mulungu ali nafe. Dzikoli adzalitembenuza, nthakayi adzaitembenuza, idzabalanso zipatso. Koma kuti isanabale zipatso, tidzavomereze, tidzalemekeze, tidzazindikire ubwino wakuti Mulungu amatichitira zabwino ngakhale mu nthawi imene ifeyo sitikuyembekezera. Tisamuthawe Mulungu wathu, kukasaka mayankho mwina kwa asing'anga, asing'anga ayendetse banja lathu, zitsamba ziyendetse miphakati yathu, zitsamba ziyendetse utumiki wathu, Asing'anga ayendetse dziko lathu yayi. Timusiyire Mulungu. Mulungu ali pa chiwongolero, adzatiululira. Ndipo Ambuye Yesu izi anazitsimikiza komanso anazipherezera pamene atadandaula dandaula adanena mawu ofunikira kwambiri pa mtanda: "Ndikupereka moyo wanga m'manja mwanu." Kenaka adagwetsa mutu natsirizika, kwatha. Ifenso mu zonse zimene tikudutsa, tauza Ambuye kuti, "Ineyo ndikupereka zonse zimene ndikudutsamo m'manja mwanu." Ngati mpingo, tiyeni tipereke zonse zimene tikudutsamo m'manja mwa Mulungu. Ngati dziko, tikupereka zonse, Ambuye, m'manja mwanu monga mukufunira. Pamene tiziti kwatha, tikhale ndi chiyembekezo kuti Ambuye akamauka kwa akufa adzatipatsa chipambano, adzatipatsa chimwemwe, adzatibwezeretsanso chakudya chimene timachilakalaka, adzatipatsanso madzi amene timalakalaka mu dziko ili lokondeka la Malawi. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Kakulawira chiyani, fuko langa lokondeka?